Gadewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto. Mae fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod nid trwy'n hymdrechion ni, ond i ni yn dod trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw ni'n cyflwyno'r amser yma i ddofal di ac yn gofyn i ti drwygarhau ac i fendithio i agosau at bob yr un ohonom ni beth bynnag yw ein cyflwr, ein sefyllfa o Dduw. I ni yn gofyn i ti agosau at bob yr un ohonom ac yn ein helpu ni, nerthu ni i daddoli di ac yn ni mewn ysbryd a gwirionedd. Tywallt ysbryd glân arnom, tir lawr un plith. I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dawi'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Mathew, penod 11 ac yn dechrau'n adnod 25. Mathew, penod 11, adnod 25. Yr amser hwnnw, yr atebodd, yr Iesu ac y ddywedodd, i ti yr ydwyf yn diolch o dad. Arglwydd nef a dear, am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a rhaid deallus a'i datguddio ohono di rai bychain. Ie o dad canis felly yr rhyngodd fodd i ti. Pob peth aroddwyd i mi gan fy nhad ac nid edwyn neb y mab, ond y tad, ond nid edwyn neb y tad, ond y mab, a'r hwn yr ewyllysio'r mab ei ddatguddio iddo. Deuwch ataf fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwyddhaf arnoch, cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, canis addfwyn ydwyf a gostyngedig o galom, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch enaid, i'ch eneidiau, canis fy iau sydd esmwyth, am baich sydd ysgam. A bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, gydewch ni droi at adnod 28, Mathew 11, adnod 28. Deuwch ata fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwyddhaf arnoch. Nawr, un o brif nodweddion cymdeithas heddi siwr o fod fydde hunan hyder, pinnau fod yno a'i pheidio. Dyna yw'r nod fel petai, i ddangos yr hyder yma. Efallai bod yna lawer hefyd yn yr oes yma'n dioddef o ddiffyg hyder. Ond yr hyn y mae cymdeithas yn ei wthio yw'r elfen yma o fod yn hyderus yn yr hyn i ni yn ei wneud. Os yn rhoi ymgais mewn am swydd, a maen nhw'n dweud fod y mor bwysig bod chi'n rhoi yr elfen honno o hyder, eich bod chi'n gwybod popeth, eich bod chi'n alluog yn y maes, nad ydych chi'n bryderus am unrhyw beth, a mae'n chi wthio'ch hunan pa mor dda, pam mae chi ddyle cael y swydd cyn unrhyw un arall, a mae'n rhaid i chi werthu'ch hunan, a mae yna bwysles mawr ar hyn ond oes. Hefyd, hyn sydd yn wir o gymdeithas yw'r, a hyn mae pob un ohono ni yn dioddef ohono, yw hunan gyfiawnder. Ein bod ni yn meddwl, ein bod ni'n iawn trwy'r amser. Mae yna hunan hyder, mae yna hunan gyfiawnder, mae yna, i chi'n sylwi ar y gair hunan sydd yn cropio ni fewn i bob un peth. Dyna beth i ni yn gweld yw fod yr hunan wrth raidd pob un pechod. Hunanoldeb yn arwain at gymaint o broblemau. Lle ceir un yn mynnu cael yr hyn y mae yn ei ddymuno. Y mae dyn fel petai yn mynnu. Cael yr hyn mae am i gael. Bron iawn yn credu fod gennym hawl i gael beth bynnag y dymuno. Mae elfen felly ond oes gyda'r hawliau sydd gennym heddi. Mae wedi mynd i'r fath raddau fel bethau ni'n meddwl wrth gwrs mae yna dyle pobl fod â hawliau ac yn y blaen. Dydych chi ddim yn troi cefn ar yr holl beth. Ond mae yna elfen o fewn cymdeithas. Lle mae dyn yn meddwl fod ganddo hawl i wneud beth fynydd ac i gael beth bynnag mae'n ei ddymuno. Hyd yn oed ymhlith y sawl sydd yn proffesu ei bod yn credu ac yn Gristnogion. Gwelir yr awydd yma i wthio yr hunan i'r blaen. Mae un am i eraill glywed am ein rhinweddau ni, yr hyn i ni wedi wneud, pethau da ni wedi wneud, i ni eisiau cael y clod. Trwy'r amser mae'r hunan yma'n dod. Hyder yn yr hunan gyfiawnder pa mor dda i ni eisiau pobl i glywed am y pethau i ni wedi wneud. Achos rhywsut i ni'n llwyddo gadael i eraill glywed am ryw weithred caredig i ni wedi wneud. Mae yn dod mor rhwydd ond diwedd. Mae fel ail natur i ni. I ni yn llwyddo rhywsut. Cyn diwedd rhyw sgwrs, hyd yn oed os ni di addo, na fyddwn ni yn dweud wrth neb. Rhywsut neu gilydd i ni wedi llwyddo, cyfeirio ato fe.
Fel beth nhw yn ymholi mellach ac yn am yr rhaid I ni ateb yn does. A dweud wrthyn nhw y pethau da ni wedi wneud. Ac mae yna restr bach. Ac I ni os yn proffesu yn aml iawn yn gallu lliwio fe yn ysbrydol iawn. O, mae'r balchder dyn. Mae o fewn cymdeithas, mae o fewn yr eglwys hefyd. Dyma oedd yn wir o'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn amser Iesu Grist, yr hunan gyfiawnder yma. Yn breuddwydio cael ei dyrchafu. Ond nid yw e mor bell o ddysgeidiaeth yr Iesu. Mae yna gymaint o angen i'r ysbryd glân weithio ac agor llyged y neidiau I weld yr hyn sydd I hangen arno ni, gwir I hangen arno ni. I ni weld rhywbeth o'n hunan. Mae yna rhywbeth hyll iawn am y byd I ni'n byw yna. Ni'n gwybod mae pechod yn rhemp, ond nid yw e. Ond mae yna'r pechod yma'n cael ei ddangos yn diwe. Wrth raidd y cyfan yw'r hunan, ac mae'n dywyll yn diw. Ac mae angen i'r ysbryd glân ddod I oleuo ni ac I ddangos I ni. Beth yw ein sefyllfa go iawn? Wel, hoffwn ni edrych ar y darn yma'r ysgrythyr ac yn edrych ar geiriau'r Iesu fan hyn ac I weld y sawl a wahoddir gan yr Iesu ac yna'n ail. Yr un sydd yn gwahodd, sef yr Iesu ei hun, ac yna yn olaf yr addewid i'r gwahoddiad yma, i'r sawl sydd yn dod. Wel, yn gyntaf, y sawl a wahoddir. Yr rhai yn derbyn gwahoddiadau trwy'r amser ond oes. Mae yna wahoddiad yn y darn yma'r ysgrythyr ac mae e'n rhywbeth I ni'n ei ddeall yn iawn. Ac mae yna rai o'n plith ni sydd yn bobl boblogaidd iawn, sydd wastad yn cael ei gwahodd. Ni weld e'n dechrau yn yr ysgol pan o'n i'n blant, fod yna rai o fewn y dosbarth sydd wastad yn cael ei gwahodd, gatra I di, gwahanol bobl, wastad nhw sy'n cael ei gwahodd, wedyn mae yna bartion, nhw wastad ar dop yr rhestr I ddod i'r parti, rhaid cael rheini I ddod, ac mae'n cario ymlaen trwy bywydau nhw. Mae yna rhywbeth amdanyn nhw, mae yna rhywbeth am eu personoliaeth nhw, mae rhywbeth am eu natur nhw, mae'r amlwg falle bod nhw'n dod o deulu da, neu teulu chi'n meddwl sydd dyna math o deulu ni eisiau ymwneud â nhw, ac felly mae nhw'n cael gwahoddiad, falle bod nhw'n dda yn chwaraeon, falle yn edrych yn dda yn bert, neu be bynnag yn gryf, be bynnag yw'r rheswm, mae nhw wastad yn cael gwahoddiad. Ydych chi erioed wedi bod mewn sefyllfa lle chi'n gwybod bod eraill yn cael gwahoddiad, ond ydych chi ddim, dwi ddim yn neis nag yw. Mae yna rhai, dyn nhw ddim yn ofalus ar sut maen nhw'n gwahodd. Dwi wedi bod sawl gwaith mewn sefyllfa lle mae yna bobl o'n cwmpas I wedi cael gwahoddiadau ac yna chi'n sefyll yna a dim byd I cael ei dweud ac mae e'n brifo, ond yw e. Mae yna rhyw deimlad yna, dydyn nhw ddim eisiau chi, ond mae nhw eisiau nhw. Ac yna mae'n gadael chi teimlo'n reit isel. Fel athro, ni'n cysau pan oedd pobl yn dod â gwahoddiadau I bartion y disgyblion yn yr ysgol ac yn gofyn a newch chi roi rhain allan ar ddiwedd y dydd. Ac yn I wastad yn teimlo am y plant hynny. O chi'n gweld I gwynebau nhw. Ac I myneb yna wen ac yna cyn diwedd y dydd o chi'n gallu gweld. Y tristwch ar y wyneb. Lle doedden nhw ddim wedi derbyn gwahoddiad. O'n i yn ofalus iawn pan yn rhoi gwahoddiadau felly mas. Ddim am i'w wneud e, ac felly yn ei wneud e heb I neb I weld yn ystod y dydd. Fel na fydde neb yn siomedig, achos o'ch chi'n gallu gweld ar wyneb plentyn bod eraill wedi cael ei gwahodd a nhw ddim. Oedd e'n beth hyll, oedd e'n beth erchyll. Ac o'ch chi'n gwybod y brifo oedd yn digwydd. Ond fan hyn, mor wahanol I wahoddiadau bartion penblwydd, mor wahanol I gwahoddiadau sydd yn y byd a sut mae pobl yn cael ei gadael allan. Fan hyn, yr Iesu sy'n gwahodd. Ac mae'n wahanol I bob gwahoddiad arall. Gwrandewch ar y gwahoddiad yma. Dewch ataf fi. Bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog. Dyna I chi adnod. Dwi'n dwlu ar yr adnod yma. Dwi'n dwlu ar yr adnod yma achos yn gwybod beth mae fel. Pan I chi'n gweld cymdeithas heddi yn ddi-deimlad ag at eraill, a sim os yw pobl yn cael ei siomi a cael ei gadael lawr ac yn y blaen. Ond fan hyn, mae yna wahoddiad, mae'n llawn tosturi, mae'n llawn cariad, ac eich chi'n clywed yr rhai sydd ddim yn deall yr efengil, ddim yn deall sofraniaeth Duw, ac yn edrych ar Dduw fel un cas ac un creulon. Sut allwch chi ddweud y fath beth ar unrhyw sail ysgrythurol? Sicr ddim ar sail fan hyn. Dewch ataf fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog.
O, mae'r dyn moder yn bell o fod yn un fel y disgrifir fan hyn. Dim lle yma i un sydd yn gwthio ei hunan drwy'r amser. Does dim gwahoddiad fan hyn i ddyn modern. Does dim gwahoddiad fan hyn i'r dyn sydd yn llawn balchder a hunan hyder. I'r un sydd yn canu ei gloch ei hun drwy'r adeg. Falle bod yna rhai wedi dod mewn i oedfa i weld sut beth yw e, a sut neges a geir yno. Ac efallai, un yn gwrando nawr am y tro cyntaf, o chwilfrydedd efallai, pwy o beth yw'r rheswm i chi yn gwrando ar yr oedfa yma ar y we. Ond efallai yn dod yn llawn hyder, bod ganddoch chi feddwl uchel o'ch hunan, bod ganddoch chi lawer i gynnig, i fyd, i gymdeithas, i'r eglwys efallai. Yn gael bwysleisio, nid rhai fel hynny y mae'r Iesu yn ei gwahodd. Nid rhai hyderus, nid rhai balch, nid rhai sy'n meddwl bod ganddoch chi rhywbeth i'w gynnig. Os daw felly i chi'n meddwl, wel, does dim gwahoddiad fan hyn i chi. Dyw'r Iesu ddim yn cyfeirio ato chi. Efallai bod chi'n gyfarwydd o dderbyn gwahoddiadau i bob math o lefydd. Ond sylwch ar hyn, nid rhai felly y mae'r Iesu yn ei cyfarch. Nid y poblogaidd, nid yr hyderus, nid y llwyddiannus. Dyna be mae'r cymdeithas yn ei wthio i'r blaen. O fan hyn, gwahoddir y llwythog a'r blinderog. Sawl sydd yn teimlo'r faich ar yr enaid. Yr rhai nid ydyn yn gwybod sut i gael gwared ar y faich sydd ar yr enaid. Yr rhai sydd wedi blino oherwydd pwysau trealon y byd. Mae hwnna'n wir mewn elfen fan hyn. Efallai bod hyn yn arwain at y gwir blinder sy'n cael ei gyfeirio fan hyn. Falle bod yna rhai gyda'r ofnau ni'n gwynebu yn yr oes yma ac yn y cyfnod yma. Llawer o ofnau yn does. A rai real iawn, a does neb yn cwestiynnu'r peth. Ond efallai bod yna dristwch hefyd yn dod, a bod hwn yn peri bod chi'n llwythog ac yn flinderog. Ond efallai o'r diwedd bod e wedi peri eich bod chi yn teimlo yr pwysau pechod ac ei ogrwy pechod a gwacter bywyd. Cymaint o bethau sydd yn peri'r ymdeimlad yma. Adnod 29, cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, canis addfwyn y dwyf a gostyngedig o galon, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Sylwer bod iau fod i leihau ar y baich i wneud y carion haws, ond am iau gosododd arweinwyr crefyddol Israel ar ei pobl. Iau llawn beichiau deddfol. Dyna beth oedd yr Iesu yn ei wynebu fan hyn, pobl grefyddol, a oedd yn rhoi pwysau ar y bobl oedd yn ei dilyn nhw. System o hyrwyddo iachawdwriaeth drwy gadw pentwr o reolau llym oedd gan yr Iddewon. Byddai'r holl seremonia a rheolau yn peri fod y faich yn pwyso'n drwm iawn ar eneidiau'r bobl. Yn anioddefol hyd yn oed, pobl crefyddol yn byw mewn ofn. Mae Hendrickson yn dweud sut oedd crefydd yr Iddewon ar ei orau yn arwain at ansicrwydd poenus ac yn arwain at anobaith. Dyna be mae crefydd yn ei wneud. A mae crefydd ddynol yn peri fod dyn wastad yn byw mewn ofn, croesi bysedd, yn gwneud pethau yn y gobaith. Dyna beth yw crefydd yn gyffredinol. Cyfres o reolau a gobeithio am y gorau. Gobeithio am ryw heddwch. Dyna beth mae pobl crefyddol yn gwneud. Mynd ar bere'r undodau. Pam maen nhw'n mynd ar bere'r undodau? Yn y gobaith bydden nhw'n teimlo'n well. Ond ar ôl ychydig, dydyn nhw ddim yn teimlo'n well. Ond maen nhw'n goffa wneud rhywbeth arall mwyn teimlo'n well. Ac yna'n dweud gweddiau ac yn gwneud pere'r undodau ac yn gwneud pob math o weithredoedd da. Yn y gobaith, fyddai'n teimlo'n well maes o law. Ond eto gyd ddim yn teimlo'n well. O mor wahanol yw efengil yr arglwydd Iesu Grist. Gwahoddir sawl sydd yn llwythog ac yn flinderog, y sawl sydd yn teimlo pwysau euogrwydd pechod. Gai ofyn, a yw pechodau'r gorffennol yn eich poeni chi? Falle bod hwnna'n faich drom ar enaid rhywun sydd yn gwrando. Rhyw pechodau sydd yn dod yn ôl i gof ac yn peri fod yr galon yn drom. A oes na'm deimlad o euogrwydd os felly?
Ga i ddweud hyn wrthych chi, mae yna wahoddiad i chi i ddod at Grist. Mae Iesu Grist yn dweud dewch ata fi. Os ych chi'n teimlo'n euog oherwydd eich pechodau, os ych chi'n teimlo'n fethiant, os ych chi'n teimlo bod chi methu cyrraedd y nod, i chi ddim yn gallu cyrraedd y safon y disgwylir, i chi'n dod yn fyr, a chi'n teimlo'r pechod yn cynyddu o fewn i chi, wel os felly, mae yna wahoddiad i chi. Ydych chi wedi dod at pen eich tenyn? Efallai wedi trio gwella? Efallai arbrofi cryfyddau eraill? Mae yna rhai yn ceisio llenwi bywydau phob math o ddiddordebau yn y gobeith y bydd yn llenwi'r gwacter. Ond dyw e ddim yn gweithio, nag yw e. Dyw e ddim yn gweithio. I chi mynd o bleser i bleser, o weithred i weithred. Ond eto i gyd, mae yna rhywbeth yn cnoi oddi fewn. Mae yna rhyw boen, ond oes na? Dyw e ddim yn eich bodloni chi. Os felly, mae yna le i obeithio. Mae e mor galanogol. Achos rhaid i chi ddod at y man yna, lle nid ydych yn gwybod pa le i droi. Oes na rhywun sy'n gwrando si felly, bod y faich, ni'n cyfeirio hyn, yn aml dro ar ôl tro, Williams Pantycelyn, iogrwydd fel mynyddoedd byd. Achos mae e fel mynyddoedd byd. Mae ei iogrwydd yn bydd erchill, a pan i chi'n gweld eich pechod, mae e'n pwyso fel tunnell ar eich enau chi, mwy na tunnell fel mynydd. Ga i ddweud hyn, os ych chi'n teimlo felly, wel, mae yna obaith. Os ych chi'n teimlo nad ydych chi'n gallu delio gyda'r baich ar eich pen eich hun. Rhai felly y dath yr arglwydd Iesu Grist a'i gwahodd. Yma yn eich gwahodd chi o leia eisteddwch i fyny a gwrando. Gwrandewch ar yr hyn sydd gan yr Iesu ddweud. Mae e mor bwysig i chi'n dod o fewn yr rhai sydd yn cael ei gwahodd. Yn aml iawn, ni'n meddwl, o, rhywun arall sy'n cael ei gwahodd. Maen nhw'n well na fi, maen nhw'n hyn a'r llall. Wel, os felly, gadewch nhw ar ei pen i hun draw fyna, achos gwrandewch ar hyn. Os ych chi'n teimlo felly, i chi y mae'r Iesu wedi dod i wahodd. Os ych chi'n teimlo'n fethiant, os ych chi'n teimlo chi ddim yn ddigon da, os ych chi'n teimlo'r pwysau ei ogrwydd, gwrandewch, mae'r Iesu yn eich gwahodd chi. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn ail felly. I edrych mwy yr un sydd yn gwahodd. Deuwch ataf fi, mae'r Iesu'n dweud. Dewch at Grist. Sylwch hyn, mae hwn mor bwysig. Nid gwahoddiad at grefydd sydd fan hyn. Mae crefydd yn wastraff amser. Byddai rhywun yn dweud, wel, dyna od, i chi'n pregethu neges grefyddol. Wel, na, i raddau beth ni'n dweud, ydy, mae'n pregethu neges grefyddol, ni'n pregethu'r Efengil. Nid chwarae sy'n fan hyn, nid ymgais dyn i gyrraedd Duw sy'n fan hyn, ond Duw yn datguddio hun trwy Grist i ddyn, a gwaith yr Ysbryd Glân. Ac felly beth i ni'n neud? I ni'n cyhoeddi person, i ni'n cyhoeddi'r diwdod fan hyn, i ni wedi cyhoeddi'r unig ffordd at Grist, at Duw. Ac felly nid gwahoddiad at grefydd sydd fan hyn, neu rhyw fath o athroniaeth. Dyw athroniaeth ddim yn helpu'r enaid chwaith. Allwch chi ddilyn rhyw athroniaeth fan hyn fan draw a meddwl bod chi wedi gwella a teimlo'n well ac falle fyddwch chi am gyfnod. Ond dyw e ddim yn achub yr enaid. Gwahoddiad i ddod at Grist i fan hyn. Yr unig un gall ddelio a'ch baich. Ydych chi yn meddwl pam nad oes dim o'r pethau eraill yr ydych wedi wneud yn cyffwrdd a'ch enaid? Pam nad yw'r pethau eraill chi wedi wneud yn cyffwrdd ar ei ogrwydd, yr ansicrwydd, nad yw yn llenwi'r gwacter? Ga ddweud hyn wrthych chi, yr rheswm am hyn, dim ond Crist gall ddelio a'ch anghenion. Yr adnod enwog, Ioan 14, adnod 6. Yr Iesu ddywedodd wrtho, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Creuwyd ni i fyw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac os nad yn gwneud hyn, yna, dydyn ni ddim yn cyflawni yr hyn y pwrpas yn creuwyd ni. Fe'n creuwyd ni i ogoneddu Duw a'i fwynhau, ac os nad ydych chi'n gogoneddu Duw a'i fwynhau, yna i ni'n methu. A dyma pam nad oes bodlonrwydd ym mhleserau'r byd, does dim byd yn mynd i blesio. Does dim gweithred yn mynd i beri bod chi'n teimlo'n well. Does dim byd yn mynd i fodloni. Fe fydd na aniddigrwydd, fe fydd na chwilio am rhywbeth i fodloni, fe fydd na chwilio am heddwch drwy'r amser, achos dydych chi ddim yn byw i'r pwrpas eich creuwyd chi. Dyna pam nad yw crefydd yn bodloni.
Dyna pam nad yw gweithredoedd da'n bodloni. Ni allwn fod yn fodlon oherwydd ein pechod, ein bod yn dod yn fyr, mor fyr o'r pwrpas yn creuwyd ni. Dim ond un gall delio hyn. Mae'r broblem mor fawr. Does dim byd yn mynd i'n helpu ni. Dim ond ar wahân i'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Dim ond un sydd yn gallu delio gyda'r broblem yma. Rhaid delio yn pechod. Yr hyn sydd yn achosi ein problemau ni. A dyma pam dath Iesu Grist i'r pwrpas yma y dath e. Fe dath e i gyflawni y gyfraith yn ein lle. Dyna beth na. Dyma sut nath Iesu Grist delio gyda'r broblem. Mae'r broblem mor fawr a mae pechod yn achosi gymaint. Mae pechod wedi peri fod ni wedi colli cymdeithas a Duw. Colli lle yn y nefoedd. Mae wedi peri gymaint o bethau i ddigwydd. Ond fe ddath Iesu Grist i ddelio gyda hyn ac yn gyntaf. Fe fodlonodd safon y mae Duw wedi osod ar gyfer y nefoedd sef perffeithrwydd. Ac fe gadwodd Iesu Grist y gyfraith yn llwyr. Fe ddath Iesu Grist a chymeryd y gosb yn ein lle ni ar y groes. Fe ddaeth i agor ffynon lle gellir golchi'r pob staen pechod ymaith. Y mae e'n gallu golchi pob un i ffwrdd. Fe ddath ei achub dyn o'i bechod i roi bywyd trigwyddol. Does neb arall erioed wedi gallu dod yn agos i gyflawni hyn. Does dim un cymeriad yn hanes yr holl fyd sydd wedi gallu dod yn agos i ddelio gyda'r broblem yma. Ac ni ddaw neb fydd yn gallu cyflawni'r hyn oll. Dim ond un, sef Iesu Grist. Dyna her i chi. Dyma her i chi sydd yn gwrando. Pwy arall? Ewch i chwilio. Pwy arall? Beth arall gall eich helpu chi? Does neb. Does neb. Does dim. At pwy gallech chi droi o dan pwysau ogrwydd eich pechod? Dywedodd Iesu Grist ei hun nad oes dim ffordd arall. Mae ef oedd y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae wedi addo na fydd yn troi'r un enaid i ffwrdd. Mae wedi addo hynny. Mae wedi dweud mai fe sydd wedi ddod i achub dyn o'i bechod. Mae wedi dweud mai fe yw'r unig ffordd i ddelio gyda'n problem ni. Mae fe yw'r unig ffordd at y nefoedd. Mae fe yw'r gwirionedd, y gwir. A mae dwedodd mai fe yw'r unig ffordd at fywyd. Fywyd ysbrydol a thragwyddol. Mae wedi dweud mai dim ond trwy Iesu Grist sy'n cyrraedd Duw. Mae Iesu Grist wedi dweud hyn yn glir. Ac mae wedi rhoi ddewyd, mae wedi addo, na fydd yn troi yr un enaid i ffwrdd. A mae ddewyd am gylondyd i chi nawr, chi sydd yn gwrando, falle yn llwythog ac yn flinderog, mae na wahoddiad i chi. I ddod at yr Iesu. Gai ofyn ydych chi'n ofnus, yn bryderus, na fydd na groeso, achos mae yn wir ond yw e. Dwi'n siŵr bod yna lawer yn bryderus ac yn ofnus yn teimlo dyn nhw ddim yn ddigon da o fewn cymdeithas ac yn meddwl na fydd pobl eisiau ymwneud â nhw, siarad â nhw. Peidiwch â poeni am fath beth pan ych chi'n sôn am Iesu Grist. Mae e'n croesawu'r rhai sydd yn llwythog ac yn flinderog. Mentrwch arno. Dyma chi emyn. O fe wnaed gwel a ddasrwydd y person rhyfedd hwn. Dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, a holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol, cnawd a byd. O, dyna chi adnod i'r ceisiwr. Dyna chi bennill i'r ceisiwr. Dyna chi eiriau i'r un sydd yn llwythog ac yn flinderog. Dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Pam? Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo gyda holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. O, mentrwch arno. Mentrwch ar yr un sydd yn berffaith, yr un sydd yn llawn tosturi, llawn cariad, llawn trigaredd, yr un sydd yn llawn gras, yr un sydd yn ymestyn allan ei fraich a chibol, efallai y tystiwch i'r ffaith ei fod yn trigarog, gan eich bod wedi wrthod sawl tro, ond eto i gyd, dyma ble rydych chi unwaith eto yn gwrando ar yr efengil ac i chi'n gallu nawr tystio. Mae yn ymestyn allan ato chi nawr. Chi wedi gwrthod dro o tro. Ond mae'r ffaith eich bod chi'n gwrando nawr o leia. Falle chi wedi trio pido gwrando yn y gorffennol. Ond mae'r ffaith bod chi'n gwrando nawr yn arwydd o drigaredd Crist. Ei fod yn ymestyn allan ato chi. Efallai wedi rhoi siglad i'ch enaid. Deffra. Gwranda. Rwy ti'n llwythog. Rwy ti'n flinderog. Dewch ata fi. Dyna be mae'n dweud. Fe bod chi nawr
yn cael gwrando ar wahoddiad i ddod at Grist. Nad ydych chi'n heiddi hyn, mae yna wahoddiad, ond nid yna yw'r efengil. Ond nid yna yw gras yr Iesu, y mae yn achub yr anheiddiannol. Pechaduriaid oedd yr Iesu achub, nid y cyfiawn, y rhai sydd yn meddwl i bod yn gyfiawn. Pechaduriaid dath Iesu yw gwahodd am ras, cyfle arall i chi. Chi ddim yn ei heiddi fe. Wrth gwrs bod chi ddim yn heiddi fe, ond dyna'r efengil. Mae'n rhoi gwahoddiad arall i chi nawr. Dewch, fel yr ydych yn waglaw. Heb ddim i bledio eich achos ar wahân i ras yr Iesu. Dyna chi y rheswm i ddod at y groes a dadl o'ch plaid. Pam? Mae'r Iesu wedi fy ngwahoddi. Petai rhywun dweud, pam wyt ti wedi dod at y groes? Dwi ti ddim yn ddigon crefyddol, dwi ti ddim yn ddigon da. Allwch chi ateb nôl yr un drwg. Does dim eisiau bod yn ddigon da. I chi'n gallu dweud, dwi'n llwythog, dwi'n flinderog, ac mae'r Iesu wedi fy ngwahoddi. Ond does dim byd gen ti dy law di. Ond mae'r Iesu wedi dweud, ti'n yn waglaw, fel yr wyt. O, dewch at yr Iesu, tra bo cyfle. Mae gras yr arglwydd Iesu Grist yn galw arnoch chi. Dewch ata fi. Wel, yn olaf, yr addewid yma, dewch ata fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog. A beth yw'r addewid? Mi a esmwythaf arnoch. Cofiwch hyn, nid yw'r Iesu yn gallu dweud celwydd. Ac felly mae yna rhyw elfen arall i'r addewid ond oes. Os ych chi wedi blino, os ych chi'n teimlo baich bywyd, baich euogrwydd, baich eich pechod, yna dewch at Grist. A'r addewid yw hyn, os dewch chi at Grist, mi a esmwythaf arnoch. A fe allwch chi cael yr bendydd honno nawr, heddiw, wrth ddod gwely'r gwyrth. Mae'n wir i ddweud, mae'r gwyrth wedi digwydd yn barod. Gan fod llygaid eich enaid yn barod wedi hagor i weld eich angen, mae yna arwydd fan hyn fod yr Ysbryd Glân yn barod ar waith yno chi. Dyna chi gelondid. Achos os ych chi'n teimlo'ch llwyth euogrwydd eich pechod ac yn flinderog oherwydd eich pechod ac yn anobeithiol oherwydd eich pechod, os ych chi'n teimlo felly, mae'r ffaith eich bod chi'n teimlo felly yn arwydd fod yr llygaid yr enaid wedi hagor yn barod gan yr Ysbryd Glân. Ac felly nawr mae'r Ysbryd Glân yn mynd i arwain eich traed at Iesu Grist, at droed y groes. Dyna'r man, dyna le chi eisiau mynd. I chi eisiau gadael yr Ysbryd Glân i arwain eich enaid at Grist, ond at y groes i chi mynd. At y ffynon, lle mae gwaed yr Iesu yn llifo ar y groes, yn llifo i olchi pob un staen pechod ymaith, i achau pob un briw, i ddelio â phob kraith y mae pechod wedi achosi. Dyna chi wahoddiad? Wrth iddo eich arwain. Gwybu eich gwendid hefyd. Dyma gras i chi. Mae'r arglwydd yn gwybod eich gwendid. Mae yn eich nerthu chi i ddyfal barhau at y groes. Mae e'n rhoi rhodd o ffydd i chi wrth i chi ddod at y groes. A mae'r rhodd o ffydd sydd yn peri chi godi eich golwg at yr un sydd ar y groes. Falle roeddech chi mor flinderog, mor llwythog, mae chi'n ffeindio fe'n anodd i godi eich pen, ond dyna mae'r Ysbryd Glân yn dod ac yn eich nerthu chi, yn eich gwendid i ddyrchafu eich llygaid tuag at y mynyddoedd, at Grist ar y groes. Ac yno, i chi'n gweld ei ddwylo pur ar led, chi'n gweld y gwaed yn llifo. Ac chi'n deall ei fod yno yn marw yn eich lle chi, yn cymryd eich cosb chi. Ac mae'n rhoi yr rhodd o ffydd i chi gredu, ac i ymddiried ei fod yr Iesu wedi gwneud hyn yn eich lle chi. Ffydd i fynwesu yr un sydd yn tynnu eich baich i ffwrdd. Mae yn tynnu'r faich oddi ar eich enaid. Ac nawr yn peri'r enaid fwynhau'r heddwch. Mae e'n tynnu ymaith yr afael sydd gan gryfangau Satan a phechod ar eich enaid. Ac nawr, nid oes gan yr un drwg y pŵer i dernasu arnoch chi mwyach. Dyna chi newid. Mae'r baich o euogrwydd wedi mynd. Mae'r staen yn cael ei olchi ymaith. Mae'r creithiau yn cael ei delio nhw. Mae'r Iesu yn delio'r gyda'r cyfan. Dim syndod mae'n dweud dewch at y fi, bawb ar sydd yn flinderog ac yn llwythog. A mi a esmwyth haf arnoch. Ac mae'n wir. Dyna beth sy'n digwydd.
Gadewch ar y geiriau yma. Dyma beth sydd yn digwydd i'r un sydd yn derbyn y gwahoddiad yma a trwy ras sydd yn dod at yr Iesu. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Torodd gwawr ar fy enaid a tebwyd fy ngri. Daeth Iesu i'm calon i fyw, daeth Iesu i'm calon i fyw, daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton, daeth Iesu i'm calon i fyw. Mae'n mynd ymlaen. O ymholl lwybrau a fradlon, dychwelwyd fy nrhaid, daeth Iesu i'm calon i fyw, ac fe olchwyd fy meiau dirif yn ei waed, daeth Iesu i'm calon i fyw, ac yn arbennill nesaf, y mae gobaith fy enaid yn ddiogel yn awr, daeth Iesu i'm calon i fyw, ac fe chwalwyd pob cwmwl, mae'r ffordd fel y wawr, daeth Iesu i'm calon i fyw. Dim syndod fod e'n mynd ac yn dweud y geiriau yma, cwyd llawenydd fy mron megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Mae'n gorffen gyda'r geiriau yma. Collodd angau ei fraw. Y mae golau'n y glyn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Y mae'r llwybr i'r ddinas dragwyddol yn wyn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Dyna i chi fendith sydd i'r enaid. Dyna chi sut mae'r Iesu mae'n eich gwahodd chi, a pan ych chi'n dod at yr Iesu. O, dyna chi orffwys sydd yn yr arglwydd Iesu. Gwrandewch, sylwch ar adnodau 29 a 30. Cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch gennyf, canis addfwyn y dwyf, a gostyngedig o galon, a chwi a gewch orffwystra i'ch eneidiau, canis fy iau sydd esmwydd, am baich sydd ysgafn. Sylwch ar iau yr Iesu. Dyw e ddim yn feichus. Roedd yr iau a osodir gan arweinwyr crefyddol Israel yn feichus, yn galed, yn brifo, yn greulon. Dyna oedd crefydd yr Iddewon. Doedd e ddim yn dod ag unrhyw gysur. Ofn oedd ganddyn nhw, gobeithio roedden nhw'n wneud. Ond nid felly'r Iesu. O, mae'n esmwydd. Ond nid dyma prawf ein bod wedi ein hachub. Mae yna galondyd fan hyn ond oes na. Fe fyddo nawr yn rhodio yn dilyn ei gynllawiau ar ôl derbyn y gwahoddiad, ar ôl dod at yr Iesu a derbyn y bendithion, y golchi, yr maddeiant i'n pechodau ni, y tynnu ymaith i'n baich ni. O fe fyddwn ni nawr yn rhodio yn dilyn ei gynllawiau, yn cadw ei orchmynion. Ond i fydd yr gorchmynion yn feichus, yn galed, bydden nhw ddim yn fwrn. Achos nawr yng Nghrist y mae'r Iesu wedi cadw'r gyfraith i ni. Ni'n gwybod hynny, does dim rhaid i ni gadw'r gyfraith i ennill lle yn y nefoedd. Achos Iesu Grist sydd wedi gwneud amhosibl i ni wneud hynny. I ni nawr yn gyfiawn yn yr Iesu. Ond nawr i ni yn cael nerth i fyw i'w ogoniant ac i gadw ei gyfraith. Nawr y mae yn nerth i ni fyw fel ag y mae am i ni fyw i ogoneddu Duw a'i fwynhau. Ac nawr i ni'n ymhyfrydu yn ei gyfraith. Dyw e ddim yn feichus am y ddewyd sydd yn yr efengil yng Nghrist. 1 Ioan 5:3, canis hyn yw cariad Duw, bod i ni gadw ei orchmynion, a'i orchmynion ef nid ydynt drymion. O, dewch at Grist, ceisiwch, galwch arno tra ei fod yn agos. Dyna chi wahoddiad. Mor wahanol i wahoddiadau'r byd. Dyma chi wahoddiad gan fab Duw. Dyma chi wahoddiad tyner, llawn gras, llawn cariad, i'r rhai anghenus, i'r rhai ofnus, i'r rhai sydd yn bryderus wrth gamu o fyd amser i dragwyddoldeb, neu falle bod yna rhai sydd yn gwrando, sydd yn agosau at yr afon honno sydd rhaid i'ch croesi. Ond mae yna wahoddiad i chi. Yr rhai sydd ar wely angen, mae yna wahoddiad i chi. Galwch arno, dewch ato. Mae'n dweud dewch ato fi, bawb ar sydd yn flinderog ac yn llwythog. Dyna chi wahoddiad, os ych chi'n flinderog ac yn llwythog. Mae'r addewid a mi a esmwydd haf arnoch. Mae yna faddeiant, mae yna olchiad. Mae yna heddwch i'w gael wrth ddod at Grist. O, dewch ato. Tra fod yna gyfle, tra i fod yn agos, tra fod chi'n teimlo agosatrwydd yr Iesu. Dewch ata fi, bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwydd haf arnoch. Gadewch i ni weddio.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.